Silaq te ngiring lanjutang pengajian fikih. Kita sudah sampai ke berembe hukum dengan kadu pakaian saq bewantek. Kan girang telaeq pebaruq kelambin tisiq wantek kan, mun tekelaq. Ternyata lamun jamaah laki haram hukum. Niki leq dalam kitab, qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini amin. Halatu tariku, Thaubu muza'faru wal mu'asfaru. Kelambi kereng napi juaq saq tepewarna isiq za'faran, nin paran base leq Arab aran za'faran. Sopoq sejenis tanaman atau bunga macem ruen, araq waktu warna kuning. Nah, niki lamun ie siq tewantek pakaian, yahrumu lubsuhuma lirrajuli. Teharamang pakaian seno tekadu isiq jamaah laki. Wa huma masbughani bizza'farani wal asfuru. Araq aran usfur endah. Asfuru niki ya sejenis niki sudah. Nah, basen tiang pelungguh sami wantek silaq. Nah, ie sanding kanggo isiq jamaah laki. Laguq lamun jamaah bini jaq kanggo, kan? Nah, niki karena barang-barang yang diwantek. Berembe lamun pewarna? Kan jaq lamun benang kan asal putih. Maraq niki kan kelambi saq mutang kedin kan harus tepewarna. Nah, niki jande bukan sejenis za'faran, bukan yang dikatakan yang diharamkan oleh di dalam kitab niki oleh para ulama. Nah, niki. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah mangkin te ngiring bahas hukum dengan tinggalin salat. Harus teapik-apik nih. Ndaq tebae termasuk umat atau hamba Allah yang dimurkai Allah lemaq demen menghadap Allah. Araq sopoq panjak, araq sopoq dengan yang bedait kance Deside Allah Subhanahu wa taala, laguq dalam keadaan dilaknat, dalam keadaan dimarah oleh Allah Subhanahu wa taala. Embe ie? Dengan saq ndeq mele sembahyang leq dunie. Nah, niki. Hukmu tarkis shalah, hukum dengan tinggalin salat, salat lima waktu niki. Min akbaril kabair, karena dosa dengan saq ndeq gawe salat niki adalah salah satu dosa besar. Dosa besar. Embe ie dosa saq paling tinggi? Asyirku billah. Dosa dengan saq pedue Allah, syirik. Kedue termasuk dosa besar niki dengan saq ndeq mele salat atau tinggalin kewajiban salat. Nah, lueq, ya, ayat Al-Quran yang menerangkan bahwa berembe hukum, berembe kehinan, berembe kebeleq dosa dengan saq ndeq mele sembahyang. Qauluhu ta'ala, "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalah wattaba'us syahawat fasawfa yalqauna ghayya." Nun, surat Maryam ayat 59. Manik Allah Subhanahu wa taala, leq sopoq zaman akan ditinggalkan suatu generasi. Ya, termasuk mangkin niki ya buktin dengan lueq meremehkan salat, terutama bije jerit niki. Ditinggalkan suatu generasi sesudah mereka, manik Allah leq dalam surat Al-Maryam. Min ba'dihim, sesudah mereka. Khalfun adha'us shalah, dengan-dengan saq menyia-nyiakan salat. Kemben, wattaba'u syahawati, karena mengikuti hawa nafsu. Mengikuti, napi aran, hawa-hawa nafsu, mengikuti godaan setan, mengikuti karena ia sibuk dengan dunia, termasuk mengikuti hawa nafsu endah. Fasawfa yalqauna ghayya, sai-sai girang tinggalin salat, yaq tetamaq leq dalem nerake, teparan aran nerake ghayya. Lamun dengan tinggalin salat. Dan niki hukuman bagi orang yang meninggalkan salat. Manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bainar rajuli wa bainal kufri tarkus shalah." Beden dengan beriman dait dengan kafir niki adalah masalah solat. Ye bedang niki. Dengan kafir kance dengan Islam beden sembahyang. Nah niki. Man taraka salata laqiyallaha wa huwa alaihi ghadban. Sai-sai tinggalin sembahyang, solat lima waktu, ia dateng eraq leq jelo kiamat bertemu dengan Allah dalam keadaan ghadban, dalam keadaan dimarahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Man taraka salata muta'ammidan ahbatallahu amalahu. Sai-sai tinggalin sembahyang lima waktu dengan sengaja, ndeq naraq uzur. Dengan sengaja, muta'ammidan, ahbatallahu amalahu, yang terhapus segala amal baik. Berembe pun kuat besedekah, berembe pun kuat bezakat, laguq ndeq sembahyang ndeq araq guna, akan terhapus semua. Nah niki. Wa bari'atu minhu zimmatullah hatta yuraji Allah azza wa jalla taubatan. Dia juga akan terlepas dari jaminan Allah. Kan ampun mau jaminan Allah, jamaah, dilindungi oleh Allah niki ketika kita mengerjakan sholat. Laguq lamun te ndeq mele gawe sembahyang, maka kita telah terlepas dari jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatta yuraji Allah, hingga kita kembali kepada Allah, artin bertaubat. Wa fi haditsil Isra wal Mi'raj. Di dalam hadis tentang Isra Mi'raj, annan Nabiya sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ata ala qaumin turda'u ru'usuhum bis-sakhra, kullama rudikhat adat kama kanat, wa la yufattaru anhum min dzalika syai'un." Jadi, laeq waktu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj, akhir Rasulullah mendatangi sopoq kaum. Sopoq kaum, kaum niki, umat niki kenyeke lalo nempok otak mesaq. Demen wah hancur, maliken, maraq bengan, meno doang. Empok otak mesaq, belah. Demen belah, malik kembali maraq bengan, terus malik empok sampai hancur lebur. Nah, ie mun serminang siq Baginda Rasul waktu saq Isra Mi'raj niki. Nah, terus beketuan ojok malaikat Jibril, "Ya Jibril, man haula'i?" Eh Jibril, sai seni saq demen tetep bae empuk pade kedin, otak jage hancur. Mun perempok ye otak jage belah. Wah saq belah malik kembali, meno doang. Akhir tejawab siq malaikat Jibril, qala, "Haula'il ladzina tatsaqalat ru'usuhum anis salatil maktubah." Uni wah ie gambaran umat ye Muhammad dengan saq sangat siq berat gati turas gawe sembahyang. Nah, niki. Bahkan tibaratang niki kembe ampun otak jage hancur. Dengan saq berat lalo otak ngepeturas. Turas lalo tindoq, terutama sembahyang subuh silaq. Wah siq keberat. Nah, lamun dengan berat, ndeq mele turas nu, ie wah eraq. Ye, gambaran tesiksa, pecah otak niki. Nah, niki gambaran tentang berembe ganjaran daripada orang yang tidak meninggalkan sholat. Nah, halatu tarikus sholah jamaah, lahu halatani, dengan saq tinggalin sembahyang niki araq dua macam. Fataratan yatrukuha juhudan. Pertama, ndeq mele gawe sembahyang karena memang ingkar. Juhud, ingkar. Mun paran solat lima waktu niki ndeq wajib. Lamun beriktikad entan sembahyang lima waktu niki ndeq wajib, maka itulah yang disebut dengan kafir juhud. Juhudan, ingkar. Wa taratan yutrakuha kasalan. Kedua, araq dengan tinggalin solat karena males. Nah, karena males. Araq dengan tinggalin solat dan mele sembahyang karena memang dia ingkar, dia tidak percaya bahwa solat itu wajib. Araq dengan ndeq mele sembahyang karena males, abot wah. No, abot. Mun mele baruq gawe, mun dateng sibuk repot, ya ndeq mele gawe sembahyang. Nauzubillah min zalik. إذا تركها جحودا أي معتقدا أنها غير واجبة هو كالمرتد. Nah, lamun dengan saq tinggalin sembahyang, ndeq emparan sembahyang wajib niki wajib, sembahyang lima waktu niki wajib, maka dengan senun diibaratkan dia seperti orang murtad, keluar dari Islam. Wah, baca dua kalimat syahadat doang. Laguq mun ndeq mele sembahyang. Kembe ampoq ndeq sembahyang? Ah, sembahyang nu ndeq wajib. Nah, lamun kanti ie unin beretekad, maka seketika itu dia menjadi orang murtad. Berembe hukum? تجب استتابته, wajib tesuruh tobat, jamaah. Kalau mun araq leq kiri kanan bale nu araq dengan ndeq mele sembahyang, tobat. Kewajiban kita peringat tadi, saq ndeq milu panas. Tobat. Tobat. Nah. Cuman di sini leq dalam kitab niki mu sai saq berkewajiban suruh tobat sebenar. من ولي الأمر حالا. Besuruh tobat isiq sai saq perintah leq taoq seno. Dengan segera. Empohang Pak Kadus, empohang RT. Mun ndeq bau siq RT, Pak Kadus, ndeq bau Pak Kadus, kepala desa. Mun ndeq bau kepala desa, laporang jok tole koe. Lamun dengan ndeq mele sembahyang. فإن لم يتب, apabila ndeq mele tobat, يقتل بضرب عنقه بالسيف. No. Lamun dengan ndeq mele tobat, tesuruh tobat, kembe ampoq ndeq mele sembahyang, mun beretekad sembahyang lima waktu nu ndeq wajib, يقتل بضرب عنقه بالسيف. Maka hendaknya dibunuh, dipenggal lehernya. No. Halal wah daraq niki. Angkaq untung saq Indonesia ndeq menganut ajaran hukum Islam. Ande ndeq menuju bade keluin dengan kere otak doang masih. Ande to Arab Saudi, to leq Mekah taon jaq lueq no tekisos. Biasa selesai Jumat itu dikisos. Ndeq mele bertobat karena dia ingkar, maka dibunuh. Tepeleng belong. فإذا تكررت منه ردة فيستتاب في كل مرة. Anden misal demi suruh tobat, malikin tobat. Berarti temen Islam malik. Kengonen saq sugun oleq Islam, saq ndeq gawe sembahyang niki wajib kadaq sembahyang. Laguq taoq tendeq berembe engke tadah malik kena sugun leq Islam. Malik ndeq mele sembahyang. Suruq malik unin leq dalam kitab niki, tesuruq tobat malik. Tobat. ولكن يعزر بعد ثلاثا. Lamun tesuruq tobat sampai telu kali, ولا فرق بين الرجل والمرأة. Ndeq naraq beden antare nine kance mame pada hukuman. Dipenggal lehernya, laguq dengan satu syarat, lamun malik gawe misal, melen tobat, kembali jok Islam, taoq tendeq malik sugul, teperingat malik telu kali. Amun ndeq mele, baru dibunuh lagi dia, dibunuh. Nah, apabila dia tidak mau tobat. وإذا أريدوا, nah, mu berembe karena hukum dengan saq nu, kehinen dengan saq ndeq sembahyang, jamaah. Unin leq dalam kitab niki, nah, وإذا قتلناه فلا تجوز الصلاة. Anden tuah mate dengan saq ndeq mele sembahyang enu karena dia menganggap bahwa salat lima waktu itu tidak wajib, فلا تجوز الصلاة. Ndeq tekanggo sembahyangan. No. Anden wah temate dipenggal lehernya, ndeq tekanggo sembahyangan, eno. فلا تجوز الصلاة عليه, ndaq doang solatang. ولا يجب غسله, ndeq wajib endah tepandi. Nah. وتكفينه, ndeq wajib endah tebokos. Lamun dengan ndeq sembahyang. Wa dafnuhu, ndeq wajib endah tekuburang. Ndeq wajib. Ndeq inget. Mun temele jaq baruq. Kan ie kenen ndeq wajib niki. Melen tejaq pandi-pandi. Melen tejaq bokos-bokos. Melen tejaq talep-talep. Nul sekehinen lamun dengan ndeq sembahyang. Dakaq menu ya Allah. Kehinen hukuman leq dunie dengan sembahyang. Lamun wah temate gara-gara tinggalin solat, ndeq wajib dengan sembahyang. Bahkan unin, ndak boleh disolatkan. Nenu lamun solat jaq tidak boleh ini dalam kitab. Fala tajuzu salatu alaih. Ndeq tekanggo sembahyangan. Nah. Terus, wala yajibu ghasluhu, ndeq wajib tepandi. Mele kejaq pandi, pandi. Ndeq jauh. Wa takfinuhu, ndeq wajib bokos. Wa dafnuhu, ndeq wajib tekuburang. Ini. Alur ya, andin araq sopoq daerah, daerah Tiongkok jaga. Lamun dengan mate leq daerah Cine niki, jamaah, mayat-mayat niki teteteh nie jari makanan burung. Araq aran burung pemakan bangke niki. Mun wah mate ya leq teteh te gunung nu. Terus teserogo isiq burung pemakan bangke. Ya wah hukuman lamun dengan ndeq sembahyang. Ah, serian, iya wah lagi. Nah niki, iya keberat dengan ndeq gawe solat. Angkaq mumpung masih tebeng kesehatan, ingat. Ndeq selamat ndeq sehat. Mulai mawan saja jari tipah doang taun astagfirullahaladzim, astagfirullah, seumur irup napa gawe. Baru nonton istighfar lagu. Masya Allah. Nah, niki. Wa idza urida nun. Wa idza urida, anden temele. Ya, ini le dalam kitab. Anden temele, dafnuhu, eaq kuburang mayit senun. Saq ndeq mele sembahyang nun. Anden temele kuburang mayit senun. Mungkin kan anden tah nembun laun. Anden temele. Nah, fala yudfanu fi maqabiril muslimin. Ndeq de kanggo talet de kance kubur dengan-dengan Islam. No. Ndeq de kanggo talet de besopoq kance kubur umum, kubur dengan-dengan Islam kembe, nu sekehine. Mohon maaf nggih, daya wah tang tebing pengajian Maulana Syekh bedosa. Ndaq meq pesopoq kubur ino kance dengan kubur dengan luah oleh Islam bese. Kembe, karena orang itu akan disiksa milu nempanas dengan ising kubur saq lain. Yang pun telarang, ndeq pesopoq makamang kance dengan Islam saq lain. Ini. Wa yajri dzalika hukmu fi kulli. Nun. Iya wah berlakunya hukum le dunia fi kulli man angkara mujma'an alaihi ma'luman min daini bidarurah. Dan nuran hukuman bagi tiap-tiap orang yang ingkar sudah. Ingkar. Ah, mu berembe misal, le dalam kitab niki penjelasan, berembe hukum lamun dengan ndeq puasa, ndeq haji, ndeq zakat, kalau dia ingkar tentang kewajiban niki pada. Kasaumi wal haji waz zakah ni. Pada ya, enten tegawi sabarun nun. Lamun dengan ingkar oleh kewajiban puasa, kewajiban haji, kewajiban zakat. Beretekad bahwa itu kewajiban tidak wajib. Puasa, sholat ndeq wajib, puasa ndeq wajib, haji ndeq wajib, zakat ndeq wajib. Nah, itu yang disebut dengan orang murtad. Nah, iya saq memperangi si Sayyidina Abu Bakar lah. Mumparan demen wah ninggal baginda Rasul, mungkah wajibang zakat. Terjadi peperangan. Murtad njerin dengan ingkari zakat leq zaman Khalifah Abu Bakar diperangi. Dipenggal lehernya karena dia mengingkari kewajiban zakat. Idza tarakaha kaslan, nah niki. Berembe lamun dengan tinggalin sholat karena males. Males sabarun nun karena ingkar. Beretekan ndeq wajib sholat. Iya wah caran sabarun nun sampai-sampai ndeq tepandi, ndeq temakamang, lamun mele makamang ndeq pesopoq kance makam orang Islam. Idza tarakaha kasalan, berembe hukum lamun dengan tinggalin sholat karena males. Pasti dia beretikat. Beretikat dan sembahyang wajib nu, sembahyang lima waktu nu wajib. Laguq ndeq kuah ne. Males kuah. Abot kuah, kena abot nu. Ya, nu dengan males. Nah, berembe. Dzalika bi an akhrajaha an waqtid darurah, termasuk dengan males sembahyang, dengan saq girang sembahyang leq perebutan waktu. Ndeq naraq uzur. Males wah cirin. Wah terahim waktu maghrib, ya terus sembahyang asar. Itu termasuk hukum orang yang malas pegawe. Padahal ndeq darurat karena bukan terpaksa. Nah, niki. Fahuwa muslimun, dia seorang muslim. Wa tusannu istitabatuhu, sunnah kita peringat. Sembahyang. Ndaq girang sembahyang leq akhir waktu, masih jauh apa sih repot. Abot kunin. Kenti makan milih sembahyang wah perebutan. Wa takuna halatan, maka hendaknya disuruh bertobat pada waktu itu juga. Fa illam yatub fayuqtalu bis-saifi haddan. Apabila ndeq mele, tesuruh bertobat ndeq mele, tesuruh bersembahyang ndeq mele, pada hukuman. Fal yuqtalu bis-saifi, mate. Hendaknya dipenggal lehernya dengan pedang sebagai had, sebagai hukuman. Wa hukmuhu hukmul muslimin. Hukumnya ya hukum, tetap hukum dia orang Islam. Ndeq sugu nilai Islam. Lamun masih beretekad sembahyang nu wajib. Laguq si males nu wah unin. Abot kunin. Nah, berembe lamun tesuruh sembahyang ndeq mele, suruh tobat ndeq mele. Dibunuh. Dan dia masih hukumnya sebagai orang muslim, laguq orang muslim yang berdosa. Fayughassalu wa yukaffanu wa yusalla alaih. Nah, lamun niki je masih wajib tepandi, wajib tebokos, wajib tesembahyangang ini. Masih hukum dengan Islam soal. Laguq si males, laguq tetep ente mate. Jaq niki lamun hukum Islam. Wa yudfanu fi maqabiril muslimin, kanggon temakamang tu leq kubur dengan Islam, karena masih termasuk orang Islam. Wa yusamma tarikan lis-salati idza tarakal jum'ata wa in shalla zuhra. Nah, masih tehukumang dengan muslim. Laguq gara-gara ia tinggalin sembahyang doang karena males. Ane mu berembe. Wa yusamma tarikan lis-salati. Pada dait dengan saq ndeq mele bejumat, jamaah. Ndeq mele bejumat. Abot. Seumur irup ndeq nuah doang bejumat. Masih njaq yakini ente solat Jumat itu wajib. Uni leq dalam kitab niki, wa yusamma tarikan lis-salati idza tarakal jum'ata wa in shalla zuhra. Pada masih hukum saq baruq no, termasuk anden ndeq mele tobat, mate. Peleng, belong. Ndeq mele bejumat. Walaupun wa in shalla zuhra, walaupun saq sembahyang zuhur, masih dikatakan dia tinggalkan solat. Ya laguq wah ke Pak Guru sembahyang zuhur, dakan. Laguq mun tinggalan kewajiban Jumat, walaupun wah sembahyang zuhur, si ndeq mele bejumat, sama hukumnya dia meninggalkan solat karena malas. No, angkaq apik-apik. Dendeq lalu suruh bejumat abot. Suruh bejumat abot. Apa yang terjadi? Akhirnya, mun hukum Islam no harus dibunuh, harus dipenggal lehernya. Walaupun saq masih dihukumkan orang muslim. Nah, niki. Walaupun saq wah sembahyang zuhur, cuman dia bejumat, tapi dia ingkari kewajiban Jumat. Kan jaq lamun gawe Jumat kan gugur zuhur itu. Bagaimana hukumnya kalau kita tidak Jumatan sembahyang zuhur? Ndeq gugur kewajiban Jumat karena tidak ada uzur kecuali dengan sakit. Laguq lamun sehat, segar bugar, laguq si abot sembahyang Jumat, tidak gugur kewajiban Jumatnya. Sama dikatakan dia telah meninggalkan solat. Allah Subhanahu wa ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaih. Nah, insyaallah. lemaq telanjut ojok bab kitab janaiz, kitab tentang berembe cara urus jenazah. Nah, selesai niki kaitan tentang berembe dosen dengan tinggalin salat. Nah, niki jemaah sekalian.